Kenapa sih, Cong? HP mulu romannya lu. Ini gue ngeliat orang liburan pada enak-enak banget. Nah iya bener itu, Cong. Liburan yuk. Puyeng kepala gua nih. Butuh refreshing kita ini. Lah ayo liburan. Coba lu kontak Ogi sama Botak. Kagak usah dikontak, dia pada mah ntar juga kemari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, panjang umurnya kan dia pada. Iya juga, Bang. Itu lu pakai gelas. Gelas, ada gelas. Jorok banget. Jijik bekas mulut dia berdua. Buset. Kita udah kayak bangke gigi. Parah ya, Bang? Gigi, Pak, si Acong nih katanya mau liburan, tak? Liburan? Emang iya sih suntuk banget ya. Genyok gimana menurut lo? Ya kalau gue mah liburan ayo-ayo aja. Cuman kan kemana? Terus duitnya dari mana? Yang pada punya duit aja lo. Pantai yuk. Ke pantai, tenggelam lo. Gigi, ke Ragunan aja yuk. Ini lagi ke Ragunan, lu mau lihat waung lo, ha? Kangen sama onta di sono. Yaudah daripada ribet-ribet mah mendingan ke Villa Puncak aja dah. Deket, adem, dingin, enak ya gak? Oh iya, villa yang waktu itu aja nggak jadi. Oh yang duitnya kurang? Iya. Iya. Enak itu. Enak. Kan, Lah gitu siapa aja sih survei? Gua, lu, Gua Cemen, ikut, bertiga. gua ikut kan? Ikut, Yaudah, gua ayo. Pil waktu Yaudah, itu. sekarang Ayo. aku berangkat. Yaudah, ayo. Ayo. Si Yanti, Dulu. meme suruh nunggu depan. Iya, ntar janjiannya di depan aja tuh yang warkop tutup. Iya, warkop Ya. tutup ya, Bang. Iya. Udah, gua ganti baju. Lu ganti baju juga lu. Iya, yaudah. Ini HP siapa nih gumbat nih? Oh iya. Iya. Deh, bocah kemana lama amat ini? Buset, bebegik lagu apa itu? Halo brother, ayo kita jalan. Jalan kemana? Nganterin lu sunat? Lah, katanya mau liburan, ayo berangkat. Tak dulu, Ogi sama Botak belum dateng. Emang bocah kemana? Lama banget. Kayak kagak tahu bocah berdua aja lu. Berisik lu, udah telepon. Iya, sabar. Halo, Gi. Oi, apa? Ini si Acong sama gua udah nungguin nih. Ah, lu lama, gua udah jalan. Buset, orang gila kali lu. Masa gua ditinggalin berdua ini? Ya udah lu nyusul aja kan lu tahu ini waktu itu ikut. Oh iya, ntar kita nyusul ntar. Ya, ayo dah. Ya, Gi, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah jijik banget ya gabung sama kita, men. Jijinya sama lu. Ayo berangkat. Ya, motor begini kuat kagak nih ke puncak? Buset nih bocah udah numpang motor gua dihina. Apaan ini? Bocah pertama buat beli bensin. Ya elah, nih gua kasih dah tuh. Nah gitu dong. Helm gua helm. Ah, taruh baik. Tenang bae lu ah. Bawel lu. Ayo lah, lama amat sih. Cemen sama Acong mana? Ah, udah biarin aja dia tahu kan kemarin ikut survei kan? Tahu sih. Ah, mentingan amat dia. Udah, ah, gue pengen buat rebahan nih. Pegel banget badan gua. Mogok dong. Ya, mogok. Aduh, elah. Ada baik lu, men. Pinggirin. Iya, apa? Ngapa lagi sih, men, motor lu? Gua pengen jalan-jalan rusak mulu motor lu. Ya mana gua tahu, Cong. Maaf, Cong. Udah minggir, gua yang benerin udah. Main obeng, men. Kunci 12. Tang. Ini mah bambu, gua ketok lu. Lah gua kagak punya tang. Bisa kali pakai bambu. Berisik lu ah, bantuin kagak lu. Gua ketok lu. Tolong. Ya elah, Cong, lu mah marah-marah mulu. Nih udah nih, nyusahin mulu lu. Iyalah, Cong. Darah banyak banget. Percaya gua ah. Ih, lu mah gak percaya banget sih. Orang beneran itu ada darah tadi pas gue lagi ngaca. Terus darah bercocoran. Ih, gue takut banget. Kita pulang aja yuk. Banget ah. Pulang yuk. Buruan, pulang. Apaan sih? Baru gue nyampe, udah mau pulang aja. Udah nggak usah, gue mau bikin teh. Iya, gue ikut ah. Apaan sih ini orang ngikutin mulu? Hah? Sus. Ya ilah teh abis lagi tinggal susu. Ya udah. Tahu kali lu mana ada darah sih? Lah iya ini kenapa jadi merah begini sih? Habis lagi maunya, Neng. Ada Sarah di dapur. Darah apaan sih lu, ngaco lu? Tadi gue lihat di dapur, gue lagi bikin susu ada darah. Ih, gue juga lagi ngaca terus ada darah di kamar mandi. Udah begitu pulang aja yuk. Pulang. Pulang emang kata beasiswa murah apa acong aja mah cemen belum dateng ah. Oh, lu bisa lu mendingan pada masuk dah. Lah, ribet ah. Capean kali lu pada lu, jadinya halu lu. Berhenti, men. Ngapa lu? Ini ngapa jadi ke kebon-kebon sih, men? Udah lu diam aja. Kemarin gua ikut survei sama Ogi sama Botak lewat mari. Bener nggak lu? Emang lu survei kapan? Lah kemarinan. Cumanan gua waktu survei gua tidur sepanjang jalan. Ah, nyasar dah gua dah. Ujung-ujungnya gua kagak jadi dah ke Pila. Berisik lu ah. Udah lu diem lu. Tadi dulu dah. Ragu nih gua. Ini kebun jati orang, men. Stres lu, men ah. Coba dah. Lu buka Google Map. Google Map, bukan Google Map. Tuh kan nyasar, ini mah pengen ke Boyolali ini mah. Ya, ke puncak, Cong. Ngapa jadi ke Boyolali sih lu? Udah ngikutin map aja dah. Nih ada nih jalannya nih. Nambal ban, Bang. Ya, Bang, nih, Bang. Nambal, Bang. Kagak bisa gua, nggak tahu apa gua lagi ribet. Ya udah, Bang, gua minjem kunci-kuncinya aja, Bang. Ya, yang kagak-kagak aja lu. Ya udah lu mah tenang aja. Dari tadi motor lu nyusahin nih. Ya udah lah, ambil sendiri kalau lu bisa mah. Deh, Bang, jalan-jalan aja nyusahin banget gua. Malah tidur lagi. Kampret banget. Malah tidur, motor lu udah kelar. Ya elah, Cong, gua kan ngantuk, capek bawa motor. Bawel lu, udah jalan duluan. Ya udah ayo. Lu udah bilang terima kasih belum lu masih Lai? Oh iya belum. Lai, makasih ya Lai. Iya, sama-sama. Gue main sama lu, main usahain banget, men. Ya elah, Cong, maaf deh, Cong. Ini juga udah mau nyampe, Cong. Usahain, men. Si Bang. Si Bang. Dulu, Cong. Tadi kita misi sama siapa ya? Penjaga Pila lah. Ah, bukan, Cong. Coba dah dulu gue lihat lagi dah. Lah, kagak ada, Cong. Lah iya, men. Ah, udah, men, duluan, men. Rugi kalau begini mah. Cuma aku baru nyampe langsung marah-marah. Aneh lo. Lu kemana aja lu hampir 3 jam gua udah ngabisin kerupuk sampai 3 panci. Begini baru nyampe lu berdua. Kesal banget gua nih sama dia nih. Kagak lagi dah gua naik motor sama dia. Ya elah, Cong. Maaf apa maaf. Ya terus itu lu ngapa lu sampai cemong dekil gitu? Orang jalan-jalan rapi bersih dekil, kocak banget lu. Lah ini tak capek banget gua sepanjang jalan dandanin motor dia. Ya udah dah, Cong, gue minta maaf deh, Cong, minta maaf. Maaf, pijetin gua lo. Ya udah, ntar malam gua pijitin dah lu. Ya udah, sekarang kita mandi dulu yuk. Tolong. Lah, darah ini. Wah, nggak beres ini. Nggak beres ini. Mandi apaan lu, men? Cepet banget lu, men. Lu mau kalau mau mandi, mandi dah. Gua mau kagak. Aki-aki kagak jelas.